Амматааҕы нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун киинэ оскуола оҕолоругар идэҕэ туһаайар араас тэрээһиннэри ыытар. Амматааҕы нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун киинэ оскуола оҕолоругар идэҕэ туһаайар араас тэрээһиннэри ыытар. Олортон биирдэстэрэ аҕыс көрүҥнээх коррекционнай интернат-оскуола үөрэнээччилэригэр аналлаах «Равные среди равных» диэн бырайыак буолар. Улуустааҕы устар бөлөхпүт салгыыр. Амма улууһун нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуу киинэ ахсыс көрүҥнээх коррекционнай интернат-оскуола үөрэнээччилэригэр анаан идэҕэ эрдэттэн туһаайан «Равные среди равных» диэн бырайыагы үлэлэтэр. Бу үлэ сүрүн соругунан оҕолор олоххо бэйэлэрин миэстэлэрин булуулара, араас уустук түгэҥҥэ балаһыанньаттан хайдах тахсарга сирдээн биэрии буолар. Тоҕо диэтики бу оҕолор арый атын диагнозтаахтар, арый атын көрүҥнээхтэр. Бу холобура биһи обществотыгар кинилэр адаптивнайа оһохтар. Билигин ол иһин кинилэргэ көмө буоларым туһугар диэммин бэйэм туһунан олох атыннык толкуйдаабытым. Биир хаам улахан сыала диэн кинилэр үлэ буланнар, дьарыктаах буолалларыгар диэн. Онно буоллаҕына холобура этэргэл оскуоланы бүтэрэн баран уже туох диэххэ бэйэлэрэ самостоятельно дьоннор буолаллар балаа дии ол иһигэр мунан хаалбаттарын курдук. Күн бүгүн Амматааҕы ахсыс көрүҥнээх коррекционнай интернат-оскуолаҕа биэһин алта оҕо үөрэнэр. Сыл аайы бу оскуоланы биэс-сэттэ оҕо бүтэрэн олох киэҥ аартыгар үктэнэр. Кинилэр хаһыс да сылларын дьарыктаах буолуу киинин кытта ыкса үлэлэһэн, үөрэнээччилэрин инники дьылҕаларыгар күүс-көмө буолаллар. Каждые 2 недели сделал вот такие донки и вот такой чарап начинаю делать. Ну, скоро начну такие, вот такие миски делать. Вот месяц назад такой сделал, такой сделал таких больше, набор свой сделал. Республикаҕа уопсайынан үс үөрэх заведениетыгар биһи оҕолорбут бу оскуоланы бүтэрэллэригэр ылбыт свидетельство об обучении диэн ылбыт докумуоннарынан киирэр бырааптаахтар. Үөрэхтэрин бүтэрбиттэрин кэнниттэн бу үлэ булууларыгар Манна биһиги оттон бу Амматааҕы центр занятости населения кинилэргэ үлэлэһэбит, онно оҕолорбут биирдилээн оттон куруук оттон школаҕа кэлэннэр кинилэр эмиэ профориентационный үлэ куруук кэлэн кэпсииллэр. Бу бырайыак биһирэнэн «Сильные идеи для нового времени» форумҥа кыттан региоҥҥа уон бастыҥ бырайыак кэккэтигэр киирбитэ. Онтон бу бырайыак көмөтүнэн бэйэ идэтин булунан үлэлии сылдьар оҕолор бааллара киһини үөрдэр. Биһи сылын ахсын бу оҕолор бүтэрэннэр күһүн кэлэрбитигэр ааҕынабыт. Ханна хас оҕо бүтэрбитий, хас оҕо ханна тиийбитий. Оҕолорбут көһөн иһэллэр, сайдан иһэллэр, ону көрө-көрөбүт үөрэбит. Оннуттан билиҥҥи иннибэр туруораммыт сыалым былаана бу оҕолор аны төрөппүттэрин кытта дьарыктаныахпын баҕарабын. Дьарыктаах буолуу киинин бырайыагын дьон сэҥээрэн, республикаҕа үлэлэрин уопутун үллэстэн, араас таһымнаах тэрээһиннэргэ кытталлар. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма.